vinaka Atu, yadra vinaka Noa. Yadra vinaka, ni yadra vinaka. It's the time of wonders. We are. Nomuni olala. Tio ina. Ia na music e tio ina. Ena Viti FM e kamica. Qai kati. Vinaka, ni yadra vinaka tale turaga na marama, cauravou na goneyalewa, veikidavaki na noda gauna vakarautaki na Sere Ma'awa. Ia vibes ina. Ia. Sere makawa vakabulabulataki na kedra italanoa ena veigauna sa oti me rawa ni taucoko tu kina na bula ena itosotoso vou. Eda sa qai kina ena gauna oqo ni o saravi keitou toka mai ena kena talotaki vei keda e dua na sere sa dau rogo vakalevu. Dems, na vanua cava iko dau rogoca kina vakalevu na sere oqo na Mudre Malua Tu na Cagi, me vei ratou na tegu ni delai koro? Vanua ni sigidrigi vei ira na qase mai na koro. E, raica? Dau cevu kina na sere oqo, sa qai dau waraki tu se o cei. E. Na turaga se marama domo kaukaua me lai tara yani na oi le igu. Ko na pati cake. Right, right. Mai tau iko na ukutaka sara ga kina. Ia, ia, e? Se o rogoca tu i loma ni veikau ni ra laga tu ga mai ko na pati, oi le igu cake. Ia. Mo kila, niu domoni kemuni. Ko na niu domoni kemuni, tamata kece sa qai soli domo. Soli domo, cala se donu, me rogo ga. Ia vinaka, keitou na vakarau tiko vei turaga mataqali Rusiate Tuirabe. Kevaka vakarorogo voli mai Wailoku mataqali, keitou vakabauta ni vakarorogo tiko mai Wailoku ena mataka vinaka nikua. Keitou na vakarau tale ga vei Josaia Niumataiwalu. Na susu vakatale na marama ni Tuatua Koro ena yatulu mai Viti. Kei na mataveiwekani, vakarorogo tiko turaga mataqali, vinaka vakalevu sara, Apenisa Vatu ni Veivuke, keitou sa vakarau tiko vei kemuni, Leps Tuitoga. Tuitoga, vinaka vakalevu sara tubuna, na tei dalo vakamataka, ena mata tei dalo vata kei na yaqona. Ena mataka nikua. Na yaqona ni dau voqa mai so na sere makawa. Ena warai vakadua ni oti na kena kamikamica. Vakadua. Okay, drau guess-taka mada mai, baleta ko katoni ena volume 1. E yabaki cava drau guess-taka mada mai, na katoni kina na sere qo? Guess, guess, guess. 1970 vica. E au na gauna au qai mai rogoca tale kina. Voleka. 76? Donu vakavinaka. Na gauna au qai mai rogoca tale kina, au qai mai rogoca na kena ilagalaga na gauna qo, e? Io. Io. Ko na vodo kina na music ni gauna qo. Io. Io. E ratou laga beka na teu ni delai kuitarua. Right. Ratou qai mai vakavoutaka tale na kena ilagalaga ia na sere nodratou na veiwekani ratou varau lagasere vei keda qo. Donu vinaka, yadra vinaka Manza Solomone, yadra sia, ratou job tiko ena Green Mount, kalougata tiko na qaravi tavi, bula vinaka, the big fan qo, o Steve Murphy, ena mataka nikua. Okay, na italanoa ni sere qo. Na sere qo vei kemuni na ka da buli sara, e katoni ena imatai ni volume, me vei ratou na. Keirau qori se yali sara ga i vuravura. Keirau se bera mada ga ni vakanananutaki. Io. Se katoni ena volume naba 1 ena katoni ena 1976, e, 1976. Qai vakasamataka na gauna ya, na kena taleitaki me yacova tiko mai na gauna oqo. E sa qai kamica cake ga ni sa qase tiko mai, e? Mai, e dina sara. Ia, na gauna sere kei Lavenia Gucake. Man Solomone, ya na marama qo, o Lavenia Gucake. Ia, na gauna lai qasenivuli kina i koro o Lavenia, rau sa engage tu vata kei na dua na qasenivuli, o Master Lepani Kolinisau. Oi. Sa sega ni gole sara i koronivuli, mani yaco koso toka ga ena koro Nasau, cakava kina nona isevusevu. O koya sa qai mani siga rua ena nona toka i Nasau. Na ka sa qai yaco qo, sa qai dua na mataka caca, 7 na kaloko, na imatai ni yakavi me bogi me mataka caca. Io. E vanivani tu o Lavenia, se seru tiko. E se seru tu, se vani tiko. I liu. Ei. Io. Sa vaka e cata mai na, sega ni taleitaka, se sega ni vakadonuya o Lavenia na nona kerekere o Master Lepani me rau veitalanoa ena mataka caca ni siga oya, ena 7 na kaloko. Rota lisiga. Kena mataka caca. Lesu tale o koya vei i koronivuli. Madam. E vei madam. Madam La. Io. Me kerea o koya me vakabulataki koya, ke rawa ni rau veitalanoa mada, e? Ia sa sega. Ko na ka ga e yaco na mate qo, era raica tiko na wekada mai Nasau mai koro. Dua vei iratou na lewe ni matabani, se na lewe ni matasere qo, Sakiusa Natokalau. Kevaka na rogoca sere qo, o koya e second tiko. Right. Wekada tou qo sa mai leqa. Oi. O koya qai mai talanoataka ni ratou vuli sara tiko na tegu ni delai koro. Na ka sa yaco tiko vei Master. Oi. Master Lepani. O koya sa mai raica tiko na sa ra talanoataka na lewe ni koro mai Nasau. Na ka sa yaco tiko, e? A sega ni taucoko. A sega ni taucoko, na veika era sotava tiko o Master ena rua na siga, na nona talevi Lavenia tiko vei mistress. Ia na sere sa buli oti tu, na sere qo sa buli oti tu. Na nona italanoa ya sa qai mai vakavuna me mai vakacurumi kina na yaca i Lavenia Gucake. Oh. Ratou sa vulica oti tu na sere. Ena vuku ni italanoa ni turaga mataqali Sakiusa Natokalau, me vaka ni tiko o koya i Nasau. Io. Raica koya na italanoa ni na ivukivuki ya. Mai tala toka vei iratou na matasere, na nodratou vuli sere tiko kina. Sa qai ratou mani nanuma me sa veisautaki ga, me sa biu kina na yaca ko sa da mai rogoca tiko ena mataka nikua. Yaca i madam. Io, yaca i madam. Vei kemuni na wekada na italanoa lekaleka, na utu ni italanoa. Me baleta na veivinakati mai vei qasenivuli, rau sa engage tu. O Master Lepani Kolinisau vata kei qasenivuli Lavenia, ena nona lesilesi ina Yatulu mai Koro, ena, qai mai kena mataka ni siga ya, Me yacova tiko mai na siga nikua. Tou na vakamacalataki iratou mada ga na lewe ni matasere. Liuliu ni matasere o Peter Stone. Sa mai leqa tale ga na iliuliu ni matasere qo. O koya dau lagalaga. O turaga mataqali Apenisa Cake. Koya dau second tiko. O Apenisa Malai. Ko dau domo tolu tiko o koya. Turaga tale ga ni Nasau mai Koro. O Simoni Delai. O Rusiate Tuirabe na wekadatou. O Dravu. O qasenivuli Lavinia, rau sa qai mai veiwatini kei na dua tale ga na turaga dau vajivaji ena rua na matasere e rua mai Koro, na Voqa kei Nasau, vata kei na Nasau Country Sound. Vale, vaka kina vei iratou na gone, vei kemudou na neitou weka ni vuvale, na turaga marama mataqali, turaga marama tauvu. Na sema tiko mai ena mataka ni veiqaravi nikua. Na sere me